Assalamualaikum teman-teman, kali ini Mamong pengen ajak kalian masak sayur santan tahu tempe. Pertama kita siapkan dulu tempe dan tahunya yang udah Mamong iris-iris. Lalu ada santan instan. Teman-teman kalau mau pakai santan asli boleh banget. Kemudian untuk bumbunya ini udah Mamong siapin cabai, bawang merah, bawang putih, kunyit, dan lengkuas. Di sini Mamong juga pakai kemiri dan ketumbar. Kemudian kita haluskan semua bumbunya kecuali daun salam dan lengkuas. Kita masukkan satu persatu bumbu-bumbunya biar lebih mudah nguleknya. Sebenarnya Mamong itu lebih suka pakai blender gilingnya, tapi karena blender Mamong pesonya patah dan sampai sekarang belum sempat beli, jadinya terpaksa pakai gilingan manual kayak gini. Di sini Mamong tambahin garam biar mudah, biar nggak licin bumbunya digiling. Terakhir ini lengkuasnya kita geprek-geprek aja. Setelah itu bumbu-bumbu yang sudah kita haluskan tadi kita tumis sampai matang. Jangan lupa kecilkan api dan diaduk-aduk terus supaya nggak gosong bumbunya. Setelah bumbunya matang dan harum, kemudian kita tambahin air secukupnya aja.
Mamong itu kalau masak sayur nggak pakai takaran ya teman-teman, cemplung-cemplung aja sesuai selera. Beda lagi kalau lagi bikin kue-kue, emang harus benar-benar pakai ukuran. Jadi kalau masak sayur itu cukup mamong kira-kira aja secukupnya. Untuk selanjutnya ini mamong masukin santan instannya, nggak perlu nunggu airnya mendidih. Soalnya kalau nunggu mendidih itu nanti santannya suka bergerindil teman-teman. Lalu ini mamong kasih sedikit gula merah. Setelah santannya mendidih, ini kita masukin tempe dan tahunya. Aduk-aduk sebentar dan kita tunggu sampai mateng dan mendidih lagi. Di sini mamong tambahin juga kaldu bubuk. Sebenarnya tadi juga udah mamong kasih micin pas pertama numis bumbu, tapi sayangnya nggak ke-record. Kemudian kita tunggu sampai mendidih lagi dan jangan sampai lupa untuk koreksi rasa. Setelah sayurnya matang, boleh dipindahkan ke tempat lain. Dan sampai sini dulu video mamong kali ini. Semoga video ini menginspirasi kalian yang lagi bingung cari menu masakan untuk hari ini.